Hello students, here we shall learn the catalytic properties of transition elements. What is catalyst? We know these catalysts are used during the chemical reaction. These catalysts either increase or decrease the rate of the reaction. This catalyst either increase or decrease the rate of the reaction. What is rate of the reaction? அந்த ரியாக்ஷனுடைய வேகத்தை அதிகப்படுத்துவதற்காகவோ குறைப்பதற்காகவோ யூஸ் பண்ணக்கூடியது தான் கேட்டலிஸ்ட். யூஸ்வலி we use metals. Here few of the transition metals are used as a catalyst. First we shall see what is the reason for them to have catalytic properties. The first one is n-1 d orbitals vacant. n-1 d orbitals vacant இருக்கிறதுனால இதுக்கு அந்த possibility இருக்குது. Second thing, variable oxidation state. Already we have seen in the oxidation state they have a variable. They have +1, +2, +3, +4, +5, +6, +7. Up to 7 they are having the oxidation state. So variable oxidation இருக்குது கூட reason for this. Third one is complex compounds. They have ability to form complex compounds. The fourth reason is active sites. They have a large surface area. So these are the four reasons for them to have a catalytic property. Now we shall see what happens when this is used as a catalyst. First, reactants are absorbed on the surface of the catalyst. We know for the chemical reaction there must be a two reactants, then two chemicals must react, then only we will get a product. See, reactants are absorbed on the surface of the catalyst. On the surface of the catalyst the reactants வந்து absorb ஆகுது, and this catalyst give electrons to the reactant molecule. So in the catalyst வந்து they provide electrons to the reactant molecules and can form bond. அதனால அந்த எலக்ட்ரானை ப்ரொவைட் பண்ணி அந்த ரியாக்டன் கூட அது bond formation ஆகுது. Next, hence it is having large surface area. It is easy for the catalyst to absorb reactant molecules. Already we saw active sites, large surface area. நிறைய சர்ஃபேஸ் ஏரியா இருக்கிறதுனால நிறைய ரியாக்டன் மாலிகுல்ஸை இது அப்சார்ப் பண்ணிக்கிறோம். thus the concentration of reactant on catalyst is increased. அப்படி நிறைய ரியாக்டன்ஸை அந்த கேட்டலிஸ்ட் அப்சார்ப் பண்ணுறதுனால அதனுடைய கான்சன்ட்ரேஷன் அதனுடைய எண்ணிக்கையும் அதிகமாகுது. therefore almost more molecules will be favorable to catalyst. ஸோ இந்த ரியாக்டன்ஸ் மாலிகூல்ஸ் அதிகமான நல்ல ஃபேவரபுளாக இருக்கும், and they are able to make bond with reactant, and automatically what happens, நிறைய reactants catalyst மேலே absorb ஆகியிருந்தா automatically the energy in reactant will decrease. ஸோ இங்கே வந்து அதனுடைய அந்த ரியாக்டனோட எனர்ஜி வந்து டிக்ரீஸ் ஆயிடுது. So when their energy level decreased, these become unstable. Energy illa அப்படினா these molecules will become unstable. Thus it decompose. யாரு? reactant. அதனால the reactant சிதைந்து they give a product. Now we shall see few examples for this process. First example we shall see hydrogenation of alkene. We have taken alkene CH3 CH double bond CH. So we have taken alkene. Here nickel we are taken as a catalyst.
Now we see the bi bond here, CH double bond CH. So the bi bond partially break ஆகி நிக்கல் சர்ஃபேஸ் மேலே ஆல்கீனா போய் அப்சார்வ் ஆயிரும். நெக்ஸ்ட்டு த ஹைட்ரஜனுக்கு இடையில் உள்ள சிக்மா பாண்ட் பிரேக் ஆகி இதுவும் நிக்கல் சர்ஃபேஸில் அப்சார்வ் ஆயிரும். இது ரெண்டும் தனியாக இருக்கிறத விட ஆக்டிவ் சர்ஃபேஸில் இருக்கிறதுனால அதனுடைய எனர்ஜி ரொம்ப கம்மியாயிரும். இப்போ இந்த டபுள் பாண்டு சிங்கிள் பாண்ட் ஆகி இந்த கார்பன் பாண்டும் ஃபார்ம் ஆயிரும். நான் ஈஸி இது H2 கேஸாக வெளியேறிடும். இங்கே இந்த டபுள் பாண்டு சிங்கிள் பாண்ட் ஆகி கார்பன் ஹைட்ரஜன் பாண்டும் ஃபார்ம் ஆகிருது. செகண்ட் எக்ஸாம்பிள், Haber process. Haber process is nothing but preparation of ammonia, formation of ammonia. You see N2 plus 3H2. இங்கே என்ன catalyst யூஸ் பண்ணுறோம்? Fe. Ferrous we are using as a catalyst. So we are getting how many nitrogens are there? 2 nitrogen, 6 hydrogen. So 2 nitrogen, 6, 2 into 3, 6 hydrogen, we are getting ammonia. The third example which is to explain this catalytic property is Ziegler-Natta catalyst. These are two scientists, Ziegler one scientist, Natta one scientist, together formed this reaction. So therefore we call it Ziegler-Natta catalyst. Here we are taken as a propylene. Propylene is a polymer. So see CH double bond CH2 and CH3. We are taking titanium chloride or AlC2H53. So any number of this. So here this double bond bi bond break ஆகி we are getting single bond and CH single bond CH2, this secondary structure, and we are getting polypropylene. This N symbolize that any number of, it keeps on continuous, any number of structure can get. Hi students, now we shall see alloy formation. In our day-to-day life we see very many things made of alloys. For example, household utensils, cooking vessels, spoons, plates. Next, puja things, AC fix holders, அதாவது AC அந்த வாலில் ஃபிக்ஸ் பண்ணக்கூடிய அந்த ஹோல்டர்ஸ், காப்பர் இன் கோல்டு, aeroplane parts, etc. These are made of alloys. What is alloys? We shall see the definition for the alloys. That is homogeneous mixture of two or more metals. First of all, we should know what is homogeneous mixture. In our early classes, we have learned that is element and compound. This compound can be in homogeneous or heterogeneous. For example, tea. For the preparation of tea, we use milk, tea powder, sugar, everything. After prepared, it's a good example for homogeneous mixture. The same thing we have seen mixture. In the mixture, groundnut is there, curry leaf is there, shave is there. So many things are mixed. But we can separate them, and when we take them and eat separately, it got its own taste. That is an example for heterogeneous mixture. I think now you are able to understand homogeneous and heterogeneous. So these alloys are nothing but homogeneous mixture of two or more metals. 2-3 மெட்டல்ஸை நம்ம யூஸ் பண்ணி ப்ரிப்பேர் பண்ணக்கூடிய ஒரு மெட்டல் தான்
alloys. இந்த alloysல bulky metals அதிகமாக நம்ம எடுத்துக்கொள்ளக்கூடிய அந்த மெட்டல்ஸை solvent அப்படிங்கிறோம். இந்த minority metals-ஐ solute அப்படிங்கிறோம். For the formation of alloys, 4 major things are required. The first one is size factor. The two metals what we are taking, their size should be less than 15. Their difference should be less than 15. The second factor is valency. The participate element should have same valency. If not, the low valency metal will dissolve in higher valency metal. The third factor we need is crystal structure. The solute and solvent should have same crystal structure. The fourth one is electronegativity. The difference in electrons should have close to 0. Suppose if they have large difference, then they form intermediate compounds. We shall see next what is intermediate compounds. Before that we shall see the enhanced features for the alloys. For what purpose we are making these alloys? Because this alloy stands for hardness, toughness, ductility. What is ductility? We can elongate them. Next one is malleability. What is malleability? We can make them into sheet. The fifth character is they have a good tensile strength. Tensile strength is nothing but we can draw them or stretch them. The sixth main, the very very important character is corrosion resistant. Corrosion resistance is, that is why we call them ever silver. அது துரு பிடிக்காம அரிக்காம இருக்கக்கூடிய தன்மையுடையது. The last one is wear resistance. Wear resistance அப்படின்னா அதுக்கு தேய்மானம் இல்லாமல் இருக்கும். ஸோ இந்த மாதிரி for the good features purpose we are forming these alloys. We saw intermediate compounds. Intermediate compounds na enna அப்படினா the electronegativity, அதாவது the difference of the electron should be close to 0 அப்படினு பார்த்தோம். If not close, அதனுடைய difference ரொம்ப larger இருந்தா they form a intermediate compounds. Which are the metals are able to form intermediate compounds அப்படினா those who are having very small atoms like hydrogen, boron, carbon, nitrogen. These are trapped in interstitial holes in a metal lattice. அதாவது ஒரு solid structure எடுக்கிறோம், அதனுடைய அந்த crystal structureல அங்கிருந்து ஒரு lattice மூவ் ஆகும்போது the other lattice occupy that place. அந்த இடையில போய் அது சொருகிக்கிறோம். That is why this is all called interstitial compounds. அப்படி இந்த transition metals form a number of interstitial compounds such as titanium, carbon, zirconium, hydrogen, manganese, nitrogen. These are the things make a metal lattice. And these provide a new properties. What are the new properties they are able to provide? They are very hard and show electrical and thermal conductivity இருக்குது அதுக்கு. They have a high melting points higher than those of pure metals. அந்த pure metals விட இதுக்கு அதிகமான melting points இருக்குது.